Khrihfami nih hin Thiang Thlarau kan timi hi ahodah a si? Biaknak dang hna nih tah Thiang Thlarau an timi hi ahodah a si? Biaknak dang nih cun Thiang Thlarau hi an zumh ve ko nain sertu a si lo, zeizong vialte a hngal lo, zeizong vialte tuah khawhnak nawl a ngei lo, hmun kip ah a um kho lo, tiah an ti. Asinain Khrihfami nih cun Thiang Thlarau cu thumkop pathum chungah khan pakhat a si ih Pa Pathian le Fapa Jesuh Pathian bantukin zeizong vialte sernak kongah siseh, zeizong vialte a hngal ih zeizong vialte a tuah khawh ve ih hmun kip ah a um ve, tiah kan zum ih Thiang Thlarau kan cohlan ding cu a si. Cucaah cun Thiang Thlarau hi fimnak tlingte a ngei. Cun duhsaknak zong tlingte a ngei ih lungretheihnak, lunglawmhnak zong a ngei ve. Cucaah cun nihin Khrihfami nih, "Kei cu Thiang Thlarau he a ummi ka si, Thiang Thlarau he aa pehtlaimi ka si," ti kha kan hngalh ding le kan philh lo dingmi kha a si. Cucaah cun, "Kei cu Thiang Thlarau in a hrin ṭhanmi ka si," ti kha kan hngalh awk a si. Cun Pathian nih, "Kei cu Thiang Thlarau a ka pek ih kei cu Thiang Thlarau biakinn ka si," ti kha kan hngalh hrimhrim ding a si. Thiang Thlarau in hmelchunhnak pekmi ka si ih Thiang Thlarau in tipil a ingmi ka si ti zong kha kan hngalh awk a si. Asinain Khrihfami pohpoh nih Thiang Thlarau cu kan ngei cio, Thiang Thlarau hmelchunhnak cu kan si cio ko nain Thiang Thlarau in khah khawh dih a si lo. Cucaah cun Efesa ngan 5:18 chungah khan Baibal ca nih, "Thiang Thlarau in khat uh, Thiang Thlarau in khat uh," tiah nawl a kan pekmi kha kan hmuh. Cucaah cun nihin Khrihfa zumtu nih cun Thiang Thlarau in hmelchunhnak te lawng, Thiang Thlarau ngeih lawng kha a za lo ih Thiang Thlarau in khah ding kha Pathian nih a kan duhpiakmi cu si. A si ahcun Thiang Thlarau in kan khah khawhnak ding caah zeitindah kan um lai, zeidah kan tuah lai, zeitindah Pathian he kan i pehtlai lai ti ahcun a pakhatnak ah kan hngalh dingmi cu, kei cu Thiang Thlarau umpimi ka si ko nain sualnak ka tuah kho peng ko timi kha kan hngalh lai ih, cuticun nifatin tein Pathian sinah sual ngaihchihnak kan ngei lai, sual phuannak kan ngei lai. Cun Pathian bia a simi Baibal ca kha nifatein kan rel lai ih, Pathian he thlacamnak in kan i chawn lengmang lai. Cun nifa kan relmi Baibal siseh, kan theihmi Pathian bia siseh, a takin kan nunnak ah nawlngaihnak in Pathian bia in kan nunnak kha kan hman a si ahcun Thiang Thlarau in kan khat lai ih Pathian sunparnak kha kan langhter lai. Cucaah cun Khrihfami nih cun a cunglei ih ka chimmi Thiang Thlarau rianṭuannak, lamhruainak, Thiang Thlarau a kan umpinak kha ṭha tein kan zumh, kan hngalh, kan fian ih cu Thiang Thlarau duhning le Pathian duhning in nawlngaihnak in kan caan kan hman a si ahcun Pathian sunparnak kan langhter lai ih kan pawngkam zum lotu hna sin zongah Pathian tette kan si lai ih Pathian a lung a lawmhtermi kan si lai timi kha tawite kan hrawm duhmi hna a si. Nan zapi Pathian thluachuah in pe ko hna seh.